Zedún gom family asé, íinor mazé, íinor maiyafuainde tók de screen mobile no faibo. Even añár zana motafek, button mobile or mazé call receive goré de button honnúa yián ódde no sini. Ziíne ze maiyafuaindor maa bafe bái boinainde safor mazé raké. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorár bái MS Rezaul. Ar uggúa aijja bicí zoruriya motivational video loiyóre onorár muúntu aiccí. Tóile aijjar video mazé añí hotá hoiyúm de, zedún maa baf ókkole bidecór thiañr lalose, bidecót mazé zerfuain dibolla sar, zará niki bidecór thiañr lalose, bidecór thiañr lalos goríyoré boc no furaite, yátoba zerfua boc furaiyé online or maiddome communication gorá diyoré, bair decót mazé asé de uggúa fuar loi, kemfóttu uggúa zerfua dibo buli hoiyóre, ítarare mobile or mazé taalukot gorái de. Ar kessú jinis bafe hoi no fare, maye hoi fare, ó thiañr lalose. Toi ítarar loiyóre zogazog gorí di baade, zeéñtte bosór, 2 bosór, 3 bosór foijjonto hotá hoó, tóile ítara aijjó foijjonto biya no gorí bicí saiya, endilla hodún sole de. 2-3 bosór hotábattára hoói, zeéñtte ítarattú thiañ foicá loiyóre háiya suñiya beggún ói zagói, baade hóde bidec loi zai no fare, honó ekkán reason, honó ekkán option daháiyóre zerfua íba ar no de. Tóile 2-3 bosór hotá hoilé taalukot goijjíl ítara video call ot, video call ot ítarattú screen recording video asé, yátoba ibáye sóbi dile sóbi asé, yátoba voice recording ókkol asé. Iínoré uite ohomane ar táki no fari, ítar emotion, depression, beggúne tension ítar endilla gorí féle de, ziín social media mazé sári agá gura gorí féle. Tóile last ot zaiyóre ei maiyafua ibár ekkán bicí boro ekkán bodnam ói zagói. Bodnam óde yián baade maiyafua ibá zarár mazé órodde, biya gorí, morotfua zibáye biya gorí, íte zeéñtte jinis iín lot fa, eéñtte ítarar cómcaror mazé ekkán ocánti zari ói zagói. Ziyánor duara ítarar life yián divorce, sára-sári ói zagói de endilla possibility bicí, sára-sári ói de endilla proman asé. Yíanolla buli hás goríyoré e video wá maiyafuaindor maa baf zará asé, ítararé dahón nan bicí hoilé bicí important buli añí mone gorí. Añí beggúnoré request goríyum de, endilla ziín hás goríyoré dec bidecór mazé zerfuain dibolla plan goródde manúic asé, yátoba dec bidecór mazé zerfuain endilla dibolla uggúa mocuwara gorér, ítarar hañsé foóñsai diba. Hás goríyoré bidecór mazé zerfua uggúa diya foré hoódde óile online or mazé bóle neká gorí fare. Añárar córiyotor mazé endilla asé hoidé fúinni alem ulama ókkolottu. Tóile dunú family hotábattára boniyoré, untú fuaye dahái diyé, tóile manúic fathai, dunú family hotábattára boniyoré, cúna zani hondilla dóribo, ín beggún clear gorí baade, morotfua loi maiyafua loiyóre zogazog gorí dibo, yátoba no dibo, yián ítarar family ye buzibo. Yá direct bafe hoi no fare fán, 10 ekkán góror mazé bóle, raite rait bór hotá hoót tái fare, din din bór hotá hoót tái fare. Maa ttú fusár loi hóde, maye hóde añí hoi no fari. Zettór mazé 3-4 mac baade ere kemfor mazé aró dhoilla bodhoilla hodún kaháni ókkol sole. Ekkán gór lamba 12 hát, 14 hát. Yíanor mazé báiyo asé, bóino asé, maayó asé, bafó asé. Ín beggún tákar foreyó maiyafua uggúa górot asé de óile, abar beggún family no, yá kissú kissú family, ziíne añárar koumor namoré bicí foóñsa féler. Social media mazé góli só, onora YouTube ot góli só, onora Facebook ot mazé só, hondilla hóraf hóraf video, hondilla recording ókkol ere asé. Ziíne añárar aiyédde generation oré motivate gorédde rasta íbat zaibolla. Muúntu uçí aiyédde generation íbaré hóraf rastar mazé zaibolla motivate goré fán ói zagói. Jinis ín sailé fuaindóttu ín or intention, interest ín bicí ói zagói. Toi yíanolla buli añí hás goríyoré añárar Rohingya bái boin beggúnoré request goríyum de, e jinis ínottún basi táibolla buli. Hás goríyoré onottún asé boin, onottún asé maa, onottún asé baf, añáttún asé maa baf. Tóile yián mani eén no de, añáttu uggúa boin asé, añí mobile uggúa diyoré lagai diyum. Zendin gom family asé, ínor mazé, ínor maiyafuainde tók de screen mobile lot faibo. Even añár zana motafek, button mobile or mazé call receive goré de button honnúa yián ódde no sini. Ziíne ze maiyafuaindor maa bafe bái boinainde safor mazé raké. Dehá óibo ar uggúa video r mazé. Assalamu alaikum warahmatullah.